Bueno, ahí tenemos la baliza. Por lo tanto, comenzamos en esta senda. Qué bien hablo, gallinacia. La verdad es que está perfectamente balizado. A mí me da que estas balizas son bastante recientes. Bueno, la senda se va cruzando con pistas hormigonadas. Esta, por ejemplo, lleva ese caserío. Pero ya veis que está perfectamente balizado. Vamos, que es muy difícil perder la senda. Basta que diga eso para que luego yo me pierda. ¡Yipa! Resbalón. Poco a poco vamos cogiendo amplitud de panorama. Ahí están las laderas que llevan al Mandoegui. Bueno, se ve el Mandoegui. El cordal final, etcétera, etcétera. Qué bonito. Ahí está. La cima del Mandoegui. Bueno, se sale al asfalto. Ahí es donde tendré que encaramarme. Imagino esas lomas allá arriba. Abandono el asfalto, han sido unos metros. Y seguimos las balizas. Thank you.
bonito es este camino de subida. De ese camino vengo y ya estoy, bueno, pues en los pastos superiores. Ahí se ve el cordal. Y el cordal que tengo enfrente es el Gorosqueta, creo que se llama así, que es por donde luego regresaré a Goizueta. A lo largo de este cordal me iré cruzando con un montón de monumentos megalíticos. Aquí, por ejemplo, un túmulo. Un premio para el que lo vea. Adiós, gaixo, etxen dena. Adiós, xiberua. Pariseko bizitzia lankoste zuriaz bagiazu bena berantzen zutadazu zure berri ikustia hoy amaescuare. Bueno, de por ahí vengo y luego el regreso enlazaré con ese otro cordal que me llevará de vuelta a Goizueta por un camino diferente. Por ahí asoma la niña bonita de Aralar, el Chindoki. Adiós, Iberúa. Hoy ama escuare rigoxua. Zutan dikurrun triste manua. Adiós, gaixo. Etxen dena. Adiós, Iberúa. La senda con las balizas va un poquito más abajo, pero es más bonito ir justo por el cordal.
Ahora en el camino de vuelta, en vez de volver por arriba del cordal, cojo el parque, que es más cómodo. Ahí se ve el cordal por el que he subido antes. Y luego por aquí, por esta montañita, por el otro lado. Pero ahora lo que voy a hacer es bajar a Goizueta por aquí, por este otro cordal que se llama, creo, Gorosqueta. Creo que ese monte se llama Gorosqueta. Por ahí andará Goizueta.